Ndikulandireninso ku programu ina ya Kwagwanji pano pa Times TV, ndipo mwa nthawi zonse muli ndi ine Elita Soko. Ndipo lero Lachiwiri, monga momwe timachitira, ndili ndi mnzanga Alick Ponje. Mwadzuka bwanji? Ndadzuka, mwadzuka bwanji? Ifenso tadzuka bwino. Zikomo. Nditu paja zomwe timachita mpulogalamu imeneyi ndikuwunikira bwino zimene nkhani zimene zalembedwa mu newspaper zathu, zimene zili za daily, The Daily Times komanso The Nation. Nkhani zosiyanasiyana tu apa, Alick, mmene zikuonekera. Poyamba, mwa nthawi zonse, sindozoti zikukhala bwanji, koma tikakumana iwe ndi ine zikukhala ngati nkhani imeneyi ikumapezeka zokuti ilipo ndithu, basi tikuyenera tiwunikirepo. Akuti "Teachers U-turn, some willing to report for work today." Zikukhala ngati kusamvana kukadalipo pakati pa aphunzitsi ndi boma, komanso pakati pa aphunzitsi okhaokhawo. Aphunzitsi ena amene ena mwina amene sali nawo mu union imeneyi ya Teachers Union of Malawi akuti iwo apita ku sukulu kutsatiranso chikalata chimenechi chimene atulutsa a boma, makamaka unduna wa zamaphunziro umeneyo, umene wanena kuti aphunzitsi akuyenera apite ndithu kalasi, ndipo amene satero a headmaster aone kuti kodi ndi ati amene abwera, amene sanabwere. Koma nkhani imeneyi tikuyikamba tuko basi sabata zikutha ndithu pano, ana akhala asakupita mkalasi. Titani kwenikweni? Well, ndi nkhani yoti mbali ziwirizi akuyenera kuti apeze solution. Ndikukhulupirira kuti si nkhondo yoti munganene kuti ayi, palibe wogonja kapena solution palibe. Ndi nkhani yoti akakhala pansi kukambirana, kuwunikirana, kuwuzana zochita, apeza solution bwinobwino. Ena akuti ayi, akufuna abwerere azikaphunzitsa. Ena akuti ayi, nkhani ndi risk allowance. Mbuyomu tinaonanso even atsogoleri atumu okhaokha kukhala ngati ena kubwera kunena kuti ayi, ife tikubwerera kukaphunzitsa, ena kubweranso kuti ati ayi, ayi. Ife sidagwirizane zimenezo. Koma nkhani yayikulu ndi ya risk allowance, ndi tiziyikamba foti ndi nkhani yoti nanga si ikupitirira, ana akupita ku sukulu, akubwezedwa foti aphunzitsa akutani? Sakuphunzitsa. Sakuphunzitsa. Katikati mwa aphunzitsi momo ena kuti ayi, ifeyo tili wokonzeka kubwerera mkalasi, ena kuti ayi, ife mpaka tipatsidwe ma risk allowance. Ndi tiyikambabenso nkhani imeneyi. Tinayikamba wiki yatha Lachiwiri ndi aphunzitsi anakwiya kwambiri. Ena mpaka mapanga issue ma threats ati Daona ndiye, ati tichita nanu. Ndati "Ah, koma mwina chonchobe, koma kuti tikaope izizi ndiye kuti ntchito tisiyaka." Tisiyatu. Nanga kuti mukatiopseza, kenaka tikhale pansi tinene kuti ah, sitiyankhulanso, ndi ntchito tigwiranso ngati ayi. Ndi nkhani yake ndiyoti tiyiwunikenso mmene tidayiwunikira kale, kunena kuti kodi akamati amene ali pa risk ndi ndani? Ndani? Ine ndikumakamba mobwerezabwereza kuti akuluakulu, aliyense ali pa risk, chifukwa kunena kuti aliyense azivala mask, aliyense azisamba m'manja, aliyense azipanga social distance, sakunena kuti awa okha ndi azichita izi, kutanthauza kuti aliyense ali pa risk. Chiopsezo. Ino ngati mukukwera minibus muli pa chiopsezo, kaya mukupita ku ntchito muli pa chiopsezo, kaya mukupita kandi ku tchalichi kandi kuti, wina aliyense ali pa chiopsezo. Koma nkhani kumakhala yonena kuti kodi chiopsezo chake nchachikulu bwanji? Pamene Achipatala pena zimavuta. Winanso amanenanso mzanga wakuchipatala kuti okay, olo mwinanso achipatala amene atenga mwina COVID mbuyomu, nkhoza peza kuti enanso sikuti ayitengera mchipatala, Ayi. mwina ayitengera koyenda, kocheza ndi anzawo. Nanga si mchipatala muja kumakhala extra careful, adzitchinga bwinobwino, akusamba m'manja, komanso anzathu achipatala ndi ukadaulo umene amagwiritsa ntchito akamasamalira ma patients. Foti ma patients, matenda amene achipatala amakhala exposed to ndi ambiri kwambiri, si COVID yekha, kandi airborne diseases, waterborne diseases, ndi matenda ambiri, koma amadziwa njira zawo. So what I'm trying to say is that anzathu achipatala ndi amene taona kapena tamva kapena tatsimikiza through science kuti ndi amene ali pa Ali pa chiopsezo. risk yayikulu. Nanga enafenso tili pa risk, koma mwina tikafananiza ndi anzathu, ife mwina risk yathu ndiyocheperapo. Yocheperapo. Ndi anzathu ku sukulu, sukulu anawuza kuti chabwino, bwererani ku sukulu, koma pamene mukubwerera sikuti zikhala ngati za normal mmene zimakhala m'mbuyomo, tichepetsa mwina chiwerengero cha ophunzira amene Ophunzira. mphunzitsi mmodzi azapanga handle. Kuli ngati kuchepetsabe risk ija. Komanso mu sukulu mukhala personal protective equipment. Ana sukulu azivala mamaski, aphunzitsi azivala mamaski, komanso ana azikhala motalikirana. Pena mpaka manena kuti apanga procure ma low cost tents kuti aziphunzira Azikaphunzirira kandi panja. Panja choncho. So ndiona ngati kuti zambiri zachitika zoti at least pamene aphunzitsi ndi ana akubwerera ku sukulu, zikhale zoti chiopsezo ngakhale chilipodi chitani, koma chichepe. Chichepe. Ndezi kukhala ngati kwa aphunzitsi zimene sizikutani, sizikumveka. So I was like kuti okay, ndengati mwina akunena zoti ali pa high risk, ndezo sizachitikazi ndezi kukhala ngati zopanda ntchitoto. Nanga ma investments amene achitika kwinako, personal protective equipment, kaya kugula matenti, kaya kunena kuti ana azikhala azipita mwina in shifts ku school, I thought ma measures amenewa ndothandiza kuchepetsa mliri, risk ya mliri. Koma nkhani yayikulu mutati muone, while the risk is there, koma tanena kale kuti it's lower compared ndi ena, nkhani yayikulu ndiyonena kuti mwina ndi ma benefits. Ma benefits. Ma benefits ndi amene akuvuta. Ine aphunzitsako ndiopseza muja, iyayi, tithana nawe, ena mpaka atikulodza. Ndati, "Ah, moyo wanga uli m'manja mwa Ambuye." Bwenzito tikuvutikatu, andale onsewa timakamba nkhani zawo. Timakamba, matiopsezanso pena chanchani, koma nanga kuti tizingoti akati ndikulodza kapena ndikumenya, Kusiya. Kusiya nde utani? Nde kuti your service to the nation sikhalaponso. Sikhalapo, iya. So ena maopseza, iyayi, tithana nanu, tichita izi. Ndendati, ayi, mwina mmene mungachitire momwemo, koma ine ndingokamba mmene ndikuzimverera zinthuzi. So nobody is going to force me into submission kapena to say, ayi, chitani izi, izi, ayi, zimenezo akuluakulu nzosatheka. Koma nkhani ndionena kuti anthuwa ndi ma benefits, aphunzitsi feel kuti ma benefits awo ndochepa fwa ena, like I've said, ma threats awo amene amaponya, simumadziwa wati mphunzitsi pena samapatsidwa leave grant, ndalama amalandira zochepa. So I was like kuti okay, chabwino, ndiye kuti mukayang'anatu mwina kwambiri nkhani siya risk allowance, nkhani ndiyoti you should be pushing for something else. Why don't you sit down ndi TUM, bungwe lanu, muwafotokozere bwinobwino kuti Mavuto akuluakulu, amenewo. Mavuto akulu si risk allowance kapena si COVID, mavuto akulu ndi ndalama zimene timalandira zimene zili zochepa. Timenyereni nkhondo, tindalama titani, tionjezereke, ka leave grant, ka silo kaimatani. Ena manena kuti ah, ife mpaka adachitapo training kutipatsa 1500. Then ndikuti ah, nkhani zoti you need to bring them up other than attacking me foti tabweretsa maganizo anga pa nkhani ya risk allowance. So kwanena kukambirana kwambiri nkumeneko. By the way, risk allowance is not sustainable for us because kupeza kuti apatsa mwezi uno, kupezeka kuti next month Ambuye atichitira chifundo, COVID COVID watha. Yatha. Ndi adzafunabe risk allowance. So akakhala ngati kuti kongopanga pompo, kungokhala ngati kuti short sightedness, kungoganiza za pompo pompo kuti zizi zitheke, malo moti ngati ili nkhondo yomenya, amenye nkhondo yoti is going to be there, ma impact yake, ma effects akhalapo even beyond COVID, COVID. Mtsogolo monsemu adzakhala kupanga enjoy the benefits. And I believe mwinaso zimenezozo ndi zimene aphunzitsi ena amene akunena kuti iwo apita ku ntchito mwina aona. Exactly. And by the way, mmene ndimapangidwa attack muja, pamabwera ena amene amanena kuti ayi, anthu ife mwina tungokhala ngati kuti sitikuzindikira chabe. Oh yes, I saw those messages. Exactly. Nkhani yayikulu si nkhani ya COVID risk allowance, nkhani yayikulu ndiyoti ma benefits. Ifeyo tikuyenera kuti tizimenya nkhondo kuti ma benefits athu akhale ambiri. Za risk allowance za pompo pompo, boma likhoza kuti okay, chabwino, simwena kuti risk allowance, kukupatsani risk allowance, mumva kukoma kanthawi kochepa, mwabwereranso pa zochepa zija. Komanso another thing is that mwina amene tikukamba za zinthu ngati zimenezi, tisayerenso zoti kukubwera vaccine. So vaccine uja ndochepetsa the risk. Of course akhoza kukhala kuti mwina nayenso, excuse me, andi ma shortcomings ake, koma nkhani yake ndionena kuti akuyenera kuti kuchepetsa risk ya COVID. Ndi amene mwina zikuoneka ngati kuti tikuvutavuta kapena tikuvutika, nzichakunena kuti ayi, ndiye mwina tikhale oyambira kutani, kulandira vaccine yo. Koma chachikulu nchonena kuti it's not about kuti ka vaccine chikhale chinthu chopangira block ena to air their grievances, koma aliyense amene akuyenera kulandira vaccine, tiye tilandire. Anzathu aboma anena kuti ayi, amene ali priority yayikulu akuti ndogwira ntchito mchipatala, mwina ndi achikulire. Ndiye kwina kuso anadzabweretsa nkhani ya aphunzitsi. Aphunzitsiwo. Kosi nausa mapiri pachigwa kuti ah, nanga si mukunena kuti sali pa risk, ndiye vaccine so yachani? Yachani. Koma ndi nkhani zoti akuyenera kuti akambirane, aone kwenikweni kuti chofunika nchani. Otherwise ndiye my stand is teachers should fight for something better. Something sustainable, osalimbikira chinthu choti olatata apatse lero, mwina 2 3 days later chatha. Chatha. Kenaka basi, abwereranso mwakale. Nkhani yayikulu ndithu ndi imeneyo. Ndiye popitirira mu newspaper yomwe ya The Daily Times, tikuonanso nkhani ina yopatsa chidwi apa. Akuti contractor wina akufuna kugulitsa nyumba imene muli banki yayikulu ya dziko lino ya RBM ku Mzuzu kumeneko. Akuti iwo atu adathandiza kupanga nawo design nyumba imeneyi, mwina adapanganso ndi iwowo kumene. Yakutero. Kampani imeneyi akuiti DDC Designs. Ndikomazo iwowo, malingana ndi iwo, sadalandirepo malipiro awo. Ndakuona kuti alakwiridwa, kotero aganiza zokuti ayi, ife nyumbayi poti nanenso ndili nayo, ndili ngati ndili ndi umwini, tingoyigulitsa, ndalama zanga zipezekepo. Palayi kumachitika zinthu zina zoseketsa kwambiri. Well, poti ndi nkhani yoti yapita ku Ku bwalo la bwalo la milandu, milandu. Zimakhala bwino. Abwalo la milandu alibe mbali, iwo amaunika aone kuti kodi awawo abweretsa fundo zotani, fundo zimene zikugwira mtima ndi ziti. Koma kuyang'ana kuti contractor akhozofika ponena kuti iyayi, building iyi ndiyigulitsa, akuti anapanga design, osatinso mwina kumanga building iyo, koma kupanga design. Nde it depends kuti kodi pamene asakumvana anthu andipati. Fa Reserve Bank akupanga insist kuti iwowo analipira, anapereka. Nde sitikudziwa zoti a Reserve Bank anapanga engage ndani, analipira ndani, kodi mgwirizano wawo, contract imati chani? Imati chani? Pamene pangakonzedwe zonse mpati pamenepo. That's why amanena kuti always have written contracts. Ndekuti anthuwa already aliyense ali ndi contract yake. Ndikukhulupirira kuti mwina contractor inayenso wapeza pena pake loophole poti akhoza kulowera. A Reserve Bank nawonso akuona kuti ah, ifeyo mwina ntchito yathu tinagwira, tinalowera apa. Ndi chachikulu timva, koma I don't think kuti building manager mpaka kufika pogulitsidwa, chibuilding chokongola kwambiri eto mu Mzuzu muja. Basi. I remember kuchitsegulira, kodi ndi 20 ka 15 16 17? Ayi ndithu, kunali fanfare, zinthu zokoma. Kenaka kudzangomva kuti a building ija yagulitsidwa. I don't think kuti olakhale kuti contractor ali ndi a real case mpaka a Reserve Bank angalolere kuti zikafike pamenepo. Pamenepo. Because sindikuganiza kuti mwina ndalama zake zimene akupanga demand ndi zoopsa moti bwanji. But like I've said, ndi nkhani yoti panopa yapita ku bwalo la milandu. Akhala akukumana mbali zonse, akakambirane, jaji akapereka chigamulo chake, basi ndi Zimene chimenecho basi. zimakhalira Anena basi. kuti kaya mwina mulipireni munthu kapena iye uyu palibe kesi ya nkhani dismissed, ndimene likhale tsogolo la building imeneyo. Tipitirire apa nkhani ina mu The Nation: "Experts fault IFMIS rollout delays." Ndondomeko imeneyi amati chani, information, rather Integrated Financial Management Information System, yokhala ngati yothandizira kulondoloza kuti chuma cha boma chikuyenda bwanji. Ndizokhala ngati tikuchedwerapo pamene pokhazikitsa kwenikweni kuti ndondomeko imeneyi kapena kuti system imeneyi ikhazikike ndithu, izigwira ntchito. Could this be chifukwa chimene zikukhala ngati nkhani zolondoloza chuma zikupitirirabe kuvuta kufikira lero? Chikhoza kukhala chimodzi mwa zifukwa, chifukwa chonena kuti IFMIS imene ikugwirabe ntchito pano ndi inachitidwa abuse. Cashgate. Cashgate, of course. Akuti anayipanga strengthen mwapo ndi apo, koma madziwa zoti chinthu chikangokhala kuti chabowoka, mwapanga strengthen, chimakhala kuti mwina chikubowoka sopena. So ndi system yoti of course panopa kuti angochotsa mavoti ochepa kuti akuakhala ngati pilot phase pa system yatsopano. Mavoti amakhala lines of expenditure. Kandi ministry, department imakhala ndi voti, so voti yake imakhala imapatsidwa ndalama. Ndalama zija zimakhala mu system, so akamachotsa imakhala ngatinso it's a way of well, an accounting system, right? Ndi government accounting system. So ndalama zija zikamachoka chimaonetsa kuti ah, ukuku mwina department iyi ya kwachoka ndalama mwakuti mwakuti. Ndi mwina akuluakulu amene ali mwina ndi ma rights ochuluka amadziwa zoti ukuku kwataninso, kwachoka ndalama, olozolowanso uku kwalowa ndalama. So ndi system yoti ngati yapano payi akunena kuti it's supposed to be very efficient, yopanga track even project. Akuti project yoti let's say mwayiyamba, muyilowetsa mu system muja ndi ma details ake, muzitika mukamulipira contractor, izionetsa mu system muja, so somebody can follow kuti ah, kodi mwatuluka ndalama mwakuti mwakuti, akuti nzogulira let's say cement. Kodi cement ameneyo ali pati? So it's very easy to follow, komanso akuti it's a bit secure compared ndi system imene tikugwiritsa ntchito pano. Ndiye ngati chinthu chimene chikuoneka kuti nchabwino, kenaka pakutenga nthawi, zimakhala zovuta kumvetsa kuti kodi cholinga chake nchani. Chani. Of course boma likunena kuti pali ma trainings amene akufunika kuti nanga si anthu ogwiritsa ntchito achimvetse chinthucho, akhale ndi ukadaulo woti akhoza kugwiritsa ntchito. I remember nthawi inake kumatuluka nkhani, not verified though, akuti system yakale ija kumapezeka kuti kuli munthu woti ali ndi ma rights olowamo, okay, oti akhoza kupanga ka expenditure plan bwinobwino, kwa zimapezeka kuti mwina sakutsata kanthu, sakudziwa kanthu, mpaka asking somebody to do it on their behalf, kumpatsa password, "Ah, nthandizeni." Nthandizeni. Ndizi zimapeza kuti sudziwa zoti kodi amene akukuthandizayo walowamoyo wachitamo zotani. Akhoza kutengamo ndalama, apanga apanga through the system. Of course amakhala kuti mwene opanga confirm ndangapo. Ndangapo. Komabe anthu amakhala ndi njira zawo. So system iyi, another thing chimene ine chikundikhumudwitsa kuti sikuyamba msanga, ndiyoti ndi yodula kwambiri, ma billions angapo ndithu. Ndikupezeka kuti mwagula chinthu, mwachipanga install, kenaka mukunena kuti ayi, amene angagwiritse ntchito akufunika upangiri. Ndi upangiri osachita msangamsanga bwanji? Kuti ziyambe kuti ziyambe kuyenda. Kugwira ntchito. Chifukwa chonena kuti olo ma donors nthawi inake ankanena kuti they still don't have confidence in IFMIS yakale ija. Ija zimapezeka kuti akuti pena information yasowa, namana kuti ah, komano essentially mmene makhala IFMIS, nanga si information ija these days akuti amasunga ka ma clouds kachani, olo zimapeza kuti mwina base yake ili kandi ku Tanzania kandi kuti, amakhala ndi njira zawo. So yatsopanoyi ndiyoti akuti maina akonza zambiri. I remember this other time dachizapo ndi amene anali Auditor General nthawi imeneyo, Stevenson Kamphasa, manena kuti system yatsopanoyi kuti yafika tight, koma na munthu umene madziwira ine, pobera apapezabe. Ndizi zimapezeka kuti muli ndi system, koma munthu akuli is using the same system to pay for a service that has not been delivered. So ndi nkhani yongoti mwina tikamakamba za finance management, inde achina IFMIS ndofunika, komano even integrity among public officers. But where there is a will, there is a way. Exactly. Komanso ena manena kuti every system is as secure or as strong or as good as the people who use it. Nangati anthu ali morally bankrupt, or mukhale ndi system yoti kachani, anthu ngati amakalowa m'malo moti akudziwa zoti muli CCTV, kukaba, kuziphimba kumaso. Kupezabe njira. Exactly. So timakhala ndi ma systems inde, koma nkhani yake ndiyoti tikhale ndi anthu oti akamagwira ntchito Amalawi azadalira kuti they are public officers working on our behalf and tikhoza kuwakhulupirira kuti akupanga handle ndalama zathu. Koma pomaliza ndinene kuti system iyi ikufunika kuti ikhazikitsidwe. Tikuyenera kuti tikhale ndi IFMIS yoti olo akalowamo akaswiri amene amatha kulondoloza zinthu azilondoloza bwinobwino, osati zipeze kuti akafika pena azinati ya information yasowa, sikupezeka, yayenda bwanji, wayisowetsa ndani? Pamenepo ndithu muonera program imene ya Kwagwanji pano pa Times TV. Tikuwunikira nkhani zosiyanasiyana zimene zalembedwa mu newspaper zathu za daily. Tibweranso posachedwapa. In this digital age, information travels faster than we could ever imagine. Every minute, news feeds and audiovisual content pop up on our screens, making it difficult to separate facts from fiction, the truth from lies. Every day, each one of us is exposed to false and distorted information. That's why you have to move away from the crowd, Move away from the noise. Move away from the distraction, And then, and then you will find news you can trust on Times TV, Times Radio, The Daily Times, Malawi News, Sunday Times, and Times 360. Takulandiraninso ku programu ya Kwagwanji. Kupitirira ndi programu iyi lero, tione nkhani ina yapa: media budget promises and lies. DPP tu imene, opposition Democratic Progressive Party, kutitu budget review statement imene adapereka nduna ya zachuma Felix Mlusu sinapereke chiyembekezo kwenikweni kwa Malawi, koma kuti ati yangopanga deliver ma lies. Well, mutati muone kwambiri budget inakambapo atalengeza kuti akhala akupanga present budget statement kuti dziko lino ladutsa mnyengo zina zake zoti zovutirako. Sitingayembekezere kuti boma litolera ndalama. So ndi zimene akunena kuti the quarter under review zikuoneka kuti pali deficit. Kuyang'ananso even expenditure, pali deficit, zikukhala ngati za okay, apanga spend more than what was planned. Koma nkhani za expenditure, pena tidakambapo kuti pena zimatengera kuti mwina you are going to spend on zinthu zoti zikhala zikugwirabe ntchito kutsogolo. So mwina mwapanga spend mwezi uno, mwezi wa mawa simpanganso spend on the same things. Koma in terms of revenue, tonse timadziwa kumene boma limatenga ndalama. Boma limatenga ndalama kudzera m'misonkho. Boma limatenga ndalama kudzera mu ngongole. Usually budget ngongole zimakhala za maiko kapena mabungwe akunja, makamaka mabungwe kani mabanki. Komanso boma limatha kutenga ndalama kudzera ku ma grants. Ma grants nanena kale kuti performance pena imadzavuta akakhala kuti mwina maiko amene amakuthandizani nawonso zavuta. So America mwachitsanzo ikhoza kulonjeza kuti, "Ah, ife tikupatsani ndalama, koma ndalamazi mwina ndizothandizira ntchito za umoyo, kandi opanga procure kandi malaria drugs ka vaccines," koma mwina zipe zoti nawonso zavuta kwawoko, panopa kuli COVID, ndekuti lonjezo limene sakwaniritsa. So Sakwaniritsa. you can't force them kuti, "Ah, munalonjeza." Zachitikapo m'mbuyomo. Kosi ndalama zinanso zimene boma limatenga kuchokera kwa mwina nthambi zina ngati immigration, kandi anzathu a polisi, a traffic achoti amatha kupanga tima fines tina ndi tina, kazolipira ma passport ndi zina zotero. So mumayang'ana kuti mukamapanga project kuti mukhoza kupeza ndalama zochuluka chonchi, kodi ndalamazo zikutheka? Kodi kapena zitheka? So tinanena pano kuti ndi COVID zinthu zimaoneka kuti zavuta, koma nanga sindimalonjezano, mwapanga lonjezo, muyenera kuti mukwaniritse. Of course it's not always the case. Taonapo mbuyo ena kupereka maganizo awo amene amayankhulapo pa nkhani za ndale komanso nkhani za kayendetsedwe kabwino ka boma kuti, well, you can't expect kuti zonse zija akwaniritsa. Tonse tikudziwa mmene zinthu zikutani, zikuyendera. Koma like I've said, ndi malonjezano. Of course ine ndimadzanena kuti pena anthu andale timakhulupirira kwambiri, like ya 1 million jobs ija. Ine ndimati ndikakhala pansi kuti serious, Amalawi tikulimba mtima kuti adzapanga create 1 million jobs dziko lake liti? Even America, as big as it is, zimapeza kuti kupanga even 500 jobs in a year imakhala kuti It's a difficult it's thing. a difficult thing. South Africa pompa pati mamva mbuyomu kuti kana panga create ziti, I think between 300 and 5000, 500,000 jobs. Very big thing. So zinazi mwina tizithaso kuziunika. Mwina anthu ena, ma experts, azineneratu kuti aya, akuluakulu andale asakunamizeni, izizi nzosatani, ndi zosatheka. Zosatheka. Koma foti adalonjeza, kuyenera kuti atiuze kuti zili pati. Panopa chaka chikupita kumapeto, 1 million jobs ichazuita kuonekeratu kuti sizitheka. Sizitheka. Kosa kukamba za COVID zomwezo kuti wasokoneza even the manufacturing sector. Fati komanso tinene pano kuti sikuti boma limanena kuti ntchito zonsezo anthu alembedwa mboma, iyayi. Koma nkhani yake nana kuti apanga create conducive atmosphere Environment, yeah, kuti even ma factories achite thrive, foreign direct investment ichuluke, anthu ambiri alembedwe ntchito. Koma so far ma promises ena amene adanenedwa, of course ena akunena kuti ayi, ndizovuta, ngati ma passport, akuti ayi, foti boma la mbuyo mulidasaina contract ndi company ina yopanga ma passport. So it's like kuti akatsitsa, nde kuti mwina ndalama zimene boma limulipire contractor zikhala zochuluka kwambiri. Of course kuliso nkhani ngati za ma driving license zimene sakufotokoza bwinobwino kuti kodi chenicheni nchiti. Another thing is that anzathu a DPP akunena kuti iya, budget iyi it's consumptive, okay, yongokhala ngati yogwiritsa ntchito ndalama Ehe, kusiyana ndi kupanga invest. Koma kumalawi kuno lukhangatu ndi vuto loti has been there for some time. Otherwise ine ndimanena kuti ngongole zimene timatenga zija, tikanakhala we invest, okay, we put it into development programs, muna bwenzi tili pena pake. Palibe dziko lapansi pamene silimatenga ngongole, koma nkhani zimakhala kuti mukatenga ngongole, amanena kuti kutenga ngongole kukagula nsima pena zimakhala mwina zosagwira, kusiyana mwina ndi kutenga forward, apeze njira zoti achepetse kubwereka, makamaka kuma commercial banks akumalawi konkuno, achoti ma interest awo amakhala very exorbitant, and even kutengakonso ndalamazo sikumavuta, nanga siwo ndi business. Kupita lero tumwina mamawa vizuli madzulo ndalama zatani? Zatheka. Zatheka. So kumene kuyang'aneko, koma otherwise kuti budget implementation kuvuta ndende zoona, tuchita kuona so far panopa kuli zinthu zina mwina zimene it wasn't planned kwambiri, kupeza kuti government still has to spend money on those. Panopa sitamva kuti akugawa akuchita ma cash transfers to vulnerable populations, nkhani yake ya COVID. So ndalamabe zitulukadi zambiri mwina zotinso it won't even be sustainable. Anthu amene mukawapatsa basi mwathana nawo. Of course ena nzeru akhoza kuchita invest, ndekuti mwina mwanthandiza mmodzi mwina kuchoka pa level iyi ya umphawi kusunthako kupita pena pabwinoko, koma otherwise zinthu zavuta. Definitely. Ndiyetu tipitirire apa, tikuonanso nkhani zina zokhudzaso ngati milandube choncho. Akuti board ya National Food Reserve Agency ya yamba yayimika pa ntchito chief executive officer Nasini Kusaukira komanso a director of finance Peter Salamba, ati kamba kugwiritsa ntchito mopyala miyezo, tingati ati overutilization of 611 million kwacha. Nkhani yake ikhala ngati kuti adapanga issue procurement order, tingatero, koma osa Kukhala ngati mosatsata malamulo Mosatsata chonchi malamulo. Komanso opanda authorization, futi in governance, in corporate governance, pamakhala ma levels in terms of checking kuti kodi uyu akhoza kupanga chani. Ndepena mukafuna kupanga china chake mwina pamafunika mwina line ministry ipange approve, penanso pamafunika board. That's why kuli ma board. Nkhani yake makhala kuti in a way it's like trying to tame the powers of ma CEOs kapena ma managing directors, kuti yayi, you can go apa, koma izi mungapange panopa. Muzolekera pena pake. Exactly. Like in terms of ma procurement zambiri, ma board amanena kuti apange approve, makamaka andalama zambiri. So kumene kukhanga kuti amangodzipangira mwaokha, kusatsata malamulo. So it's nangati zili zoona, because panopa nanga si Akuti it's unverified, yeah. Exactly, nanga si anguwapanga suspend kuti akufufuza. Koma ngati zili zoona, ine nene pano kuti si koyamba, mbuyo mutaonaponso zikuchitika. Koma of course ena amabweretsa ma arguments awo, yeah, ife tidachita izi because of mwina ma instructions kuchokera kwa wina wake. Kufunsa kuti board inalipo, munayipanga bypass board, how did it happen? Ena ake anatipanga instruct. So if you are working, uli at a certain position, just follow malamulo kuti kodi position yakoyi mphamvu zake zimathera pati? Kodi ndikafuna kuchita izi ndikuyena kuti nditani? Contract iyi imene ilili pandekha sindingayipange approve, sindingasayinire, board kuyena kuti sayinire. Zimenezi zimathandizanso even kuti pamawa pakabwera vuto lina lake umanena kuti "Sindinapange pandekhatu chinthu icho, tapanga plan bwinobwino, budget bwinobwino, tidachipititsa ku board, board yapanga approve." Ndengati board yapanga approve, ndekuti anagwirizana ndi zimene tatani, tapanga plan. So khangati corporate governance, ndaona ma institutions ambiri mavuta, nkhani zambiri za abuse of power zimene anthu akumangidwa nazo zikumakhala zoti angopanga okha even procurement, basi kungogulagula katundu millions of kwacha, kuti board imadziwa zoti mukuchita izi? Ayi, foti board pena imatha kukubwezani kuti ya, you are going too far. Upeza kuti munthu akugula mwina, akuti mwina akudzapanga launch building 2 years from now, ayambiratu kugula ma T-shirt pano kapena kuprintiratu, kuti ah, cholinga chake njani? Njani? So zinthu ngati zimenezo zimene zikufunira kuti ziziunika kuno ku Malawi. Kodi ma CEO, makamaka ma parastatals, how far do they go? Ma director generals, how far do they go? Kodi tinganene kuti sakudziwa ma limits awo, kapena amapanga dala kuti abe ndalama? So atati mabodi ambiri aaunika kapena ma parastatals ambiri aaunika, aapanga clear bwinobwino, akapeza kuti pali zambiri zolakwika. Komanso mwina zimene zalakwika, ndikukhulupirira kuti ena atengerapo phunziro. Nanga si timangokamba kuti izi, koma zimaoneka ngati kuti m'mbuyomu action ndiye imachepa. Imachepera. Zimapeza kuti nkhani zituluke, tikambe, titano, peza kuti ayi ndithu. Nothing was happening. Koma panopa at least zikukhala ngati kuti olo mabodi ali serious, nawonso akuopa kuti ayi, mwina president adayankhula zija, zikuoneka kuti kungopanga chibwana inonso ndiye akuthothani. So iyayi, ali serious. Ndikuona mabodi angapo akupanga suspend kandi ma CEOs kama directors, paving way for ma investigation. Investigations, ena yes. Taona they are calling for ma ujeni, staff audit, aone kuti kodi ogwira ntchito pano ndi ndani, kodi grade yake ndi chani, kodi ma qualifications ake ndi chani, kodi does he deserve what is getting? So kukuchitika zinthu zambiri. Ndikukhulupirira kuti if it can be as effective as we expect, mwina zinthu zikhoza kusintha ku Malawi kuno. Mwina tiona even zinthu zikamachitika kandi ku ESCOM, kandi ku Water Board, kandi ku Roads Authority, mwina tiziona kuti anthu they are indeed working. What they are producing nchinthu choti Amalawi akusangalala nacho. Tili pa nkhani ya taking action, bungwe limeneli la Anti-Corruption Bureau paja pakadali pano tikukhala ngati amene adali mkulu wa bungwe limeneli paja ntchito idakhala contract Natha. idatha. Anakana kuti achitire Asapangenso renew, yeah. Ndiye anthu apa 35 akuonetsa kuti ali mchidwi kuti atengena apangidwe consider ngati Director General wa Anti-Corruption Bureau. Tione munthu wotani woti akhale mu Tione munthu amene atengedwe, one, akhale munthu woti is serious about kuthana ndi ziphuphu ndi katangale. First of all, imafunika munthuyo akhale ndi passion, okay? Payekha, Payekha, as an individual, azikhala kuti ziphuphu zikamachitika zizimunyasa, mtima uzimpweteka kuti anthu akuchita ziphuphu. Tikapeza munthu ameneyo, kenaka munthu woti ali ndi kuthekeranso kuti alowa mu khoti muja, apereka fundo bwinobwino kupambana milandu. Akhale munthu woti either one, ali ndi experience bwinobwino, amazitsata komanso malamulo a dziko lino amatsata, munthu woti is passionate, munthu woti asakhale uchoti mwina foti nanga si dzina mayina amapitabe kwa president, a president amatha kuvomereza kapena kukana. Munthu woti asamakhale kuti like grateful to the president, kuti yeah, president andisankha Anandiyika ine. ine pampando. Ndikuti kuti pakapeza kuti mwina wina wake amene akuona kuti mwina kandi mbomamu kapena ali connected kwa president, mwina nkhani za ziphuphu zikunkhudza, kumangomusiya pamba. Akhale munthu woti of high integrity, asayang'ane kuti ine kapena target yanga ndikulimbana ndi awa, kaya amene apalamula ndamboma olamulawa, kaya apalamula ndi aku opposition, kaya munthu wamba woti siwandale, aliyense amuchite chimodzimodzi. Titatatere, Malawi uno adzakonzedwa. Fa mbuyomu umangomva iyayi, mphamvu zimachepa, iyayi, peno mati ukafuna upanga ichi, amapeza kuti ena kumbaliku akukhangata akukoka. Koma nkhani ikhalire kuti panopa aboma akunena kuti iyayi, ACB ili free. Olo ndalama akunena kuti mbudget apatsa ndalama zokwanira kuti akhoza upanga arrest pa arrests, kaapanga prevent crime, corruption, komanso kuti akhoza kuchititsanso kuti ma prosecutions amene akuchita, they should be successful. Fasi nkhani yongoti mwafufuza, kenaka mwamanga munthu, kupezeka kuti basi z afterwards, kapena wapita ku court, kulepheranso kupanga prosecute bwinobwino mlandu uja. So akhale munthunso woti is even going to inspire the team imene azikagwira nayo ntchito. Fazimapezeka kuti olo kumbuyoko kufana ngasi iye amangokhala otsogolera, pali zambiri zimene zimachitika kumenja. Kuli amene amachita kafukufuku, ma investigators, kulinso ma prosecutors amene amapita mu court muja bwinobwino, ena mwina ndiopanga file ka milandu ndi zina zotero. Anthu aja, they should be inspired. Akhale ndi munthu oti akamati ndi mtsogolera azilimba mtima. So mtsogoleri akhoti akulimbitsani mtima komanso akuonetsa kuti ali serious, niyonse mungachite chibwana. Ayi. Akapeza munthu ameneyo pa list ya anthu angati mukuti? 35. 35. Akapeza munthu ameneyo, oh good, ndekuti ntchito yolimbana ndi ziphuphu ndi katangale kuno ku Malawi iziyenda, tiziona kuti zinthu zikutheka. Iya ito pamene paso I think ndipo momwe tiyitsekere programu iyi lero. Tithokoze, mwatiwunikirako basi lero. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Tithokozenso inu pamene mulipo tikamba kutionera mu program imeneyi ya Kwagwanji. Muzakhaleponso ulendo wina. Munali ndine Elita Soko ndi mzanga Alik Ponje. Mwakoma nonse.